Witam Państwa serdecznie, Jakub Tomirski, firma Girra. Tym razem chcemy Państwu przedstawić kolejny produkt marki Brunner. Jest to architektur kamin model EK. EK oznacza, że jest narożny. Wymiary tego wkładu to 45 cm wysokości szyby, 101 długości oraz głębokość bocznej szyby 40 cm. Wkład jest kątowy, podnosi się do góry. Otwieranie, wypinamy i mamy otwarty wkład do czyszczenia. Umyjemy szybę, posprzątamy w palenisku i zamykamy. Proszę zwrócić uwagę, bardzo istotna informacja, nie czaskamy drzwiczkami w żaden sposób, żeby zapiąć je, tylko dociskamy, podnosimy do góry, zamek się zapina, drzwi znowu nam pracują w trybie góra-dół. Wkład kominkowy ma moc 14,5 kW i tak jak wszystkie produkty marki Brunner nadaje się do zabudowy ceramicznej. Czyli nie mamy żadnych klatek na zabudowie, tylko mamy jedną zamkniętą bryłę i ona nam promieniuje ciepłem na pomieszczenie. Wkład w środku, podniosę szybę, drzwiczki, wyłożony jest szamotem. Tutaj mamy wersję z szamotem antracytowym. Proszę zwrócić uwagę, że dosyć fajnie to wygląda, że ta komora jest cała czarna, a drewno tylko nam ją rozjaśnia. Dosyć ładny efekt uzyskujemy podczas spalania. Wkład kominkowy jest ciężki. Cały zestaw, mówię o samym urządzeniu razem z szamotem, to waga około 340 kg, czyli analogicznie jak w przypadku innych produktów, jeśli doliczymy do tego ceramikę, z tym modelem plus ceramika plus zabudowa zrobi nam się waga około 900 kg, czyli również pamiętamy o tym, żeby przygotować podłoże pod kominek. Dolot powietrza w tym urządzeniu do spalania doprowadzony z zewnątrz budynku to 125 mm. I to trzeba zachować, żeby następowało prawidłowe spalanie w komorze spalania. Wkład kominkowy tutaj został zabudowany stiekiem kwarcowym i dodatkowo z boku wykonaliśmy element takiej wnęki, niszy drewutnie. Elementy jakieś ozdobne mogą zostać ustawione. Wkład kominkowy wyposażony jest w blendy. Też poświęcę temu chwilę, dlatego żebyśmy wiedzieli, co to jest. Jest to blacha, która zabezpiecza nam elementy zabudowy przed uszkodzeniem. Występują w kilku wymiarach. 50, 70 oraz ramy wykończeniowe. Rama wykończeniowa jest pokazana na innym filmie. Może występować w stali malowanej w kolorze korpusu pieca. Może być również ze stali nierdzewnej, czyli będzie w kolorze rączki lub regulacji dopływu powietrza. Wkład kominkowy, żeby pracował w układzie szyby otwartej, musi być podłączony do komina o średnicy 250 mm. Wtedy żaden dym podczas pracy instalacji nie będzie wylatywał na zewnątrz, na pomieszczenie. Dziękuję bardzo. Zapraszamy serdecznie na spotkanie w naszym salonie. 15 km od Jarocina w województwie wielkopolskim. Zobaczą Państwo różne gotowe instalacje, wkłady kominkowe, przykładowe realizacje z kamienia, saunę i rekuperację, które nasza obsługa z przyjemnością Państwu zaprezentuje.